Pirthe athak kedo amonit an ke kesung chipu thekthe. Komatne ke aphu keso, komatne ke akeng keso, komatne ke cancer keso pen kechenglok penang an monit akai along kesung chetong nangdo. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori constituency angkang Deithor Police Station keparlo Arlongpira Norsing Tokbi arong amekar Birsing Tokbi kedamtang Phre niphai 13 arni hem kachekimji aphan nujok kethudamji pura thengpi thupet amat akeng anatthu menmen vangjoi amat akeng baprup amat akeng chinglokpetlo. Huladak pen kevang ke kithitanglo. Lasi tongsekot pen tebokhet NRL Hospital along an ponlo, bonta ladak ke un-edetsi Jorhat ponnon pusi doctors atum pen hukum pilo. Bonta tangka kavedet pen ajok se kachelangji aphan ponlongledetlo. Non amat ke Balipathar along akeng ke-op mate keseng adovai pensi selang ponbomlo. Lasi EM Richard Tokbi aphan nangrap-vek tha pusi ahem asor atum pen kerap kachohang pon. Chekimi pulo niyok chethudam. Laso niyok kethudam ma laso thengpi aniyok kechethudamlo mane ke laso a rikang chaklok ma laso rikang laso angsong rukrak lake chor nami pulo amatsi ke laso arikang abang aphrang dakpet dakpet mane ke direct la akeng along he mane baprup ya lo ke. Baprup lo ke aphi abang ke dak pen hem sisi ako nangha dak pen nanghang nanghanglo. Ako dak pen kadokave hem si damsi hadak pen ke na mane kithitangsi vanlo hadak pen. Oh, mane aning along ta jokhom longlo, anpen akeng chimun atum ta chebeng rupruplo, ako la akeng phung den along ta chebeng ruplo. Non dak netum dak Vivekananda along pon he, Vivekananda along dak Vivekananda along la, jitu NRL Vivekananda along pon. Setame ladak ponlo, latum abang pulo dak un-e transfer, nangtum transfer alo nangpipo, nangtum ha Jorhat ponnoi pulo. Ma Jorhat keponji mane tangka pen kaduri pen ajoine masi to, Balipathar pon pen asap umuchoji pulo ho, pulo Balipathar pondetlo, Balipathar pon athema kachongdat chot ke. Arnisi 200, 250 lasonsi chongdat dat apot, ili kaita theklong apot. Anke lasi amatsi anke laso kachongdat pen masi alang ta bidhai detlo, ako netum le kerapdun unji te netum ta upai detlo. Laso ajoine pen masi anke Balipathar ponlo ajo 12 baji. Hadak Balipathar lelo, hadak elong adim Balipathar abang damlo, CM hem lason son mesen do, mane arep pi ahui lason kechinglok ahui ta penang an pame un pulo hadak damlo abang detlo he. Ako last abang ako Sulinian along vangthusi Sulinian alongsi plaster thulo laso dawai ahui nanglodunlo laso ateng masi anke non abang injuries bisi lo. News report, Karbi Anglong Live.